Die naachsten han dann die Amerikaner vun Edelweiss, Westchester, New York, die sollen sich schon mal geschickt machen.